Jotona namsugo The Secret of Life KOKBOROK YouTube channel nok jotona khana eba nukhana laithang salo class 6 cho poi tongnai khorokcha munai Alisha deborma hostel ni room bisingo sak saichung kotok sore thuimani au norok kubini khana laithang salo class 6 cho poi tonai khorokcha munai Alisha mungai khorokcha munai bo hostel ni room bisingo sak saichungna kotok sore thuithanga phiaba tabuk hingke kobomo lukona wanchoi tongman je asuk cherai jora tomani bagoi thuina nanghinoi bini thuiman ukrugo kubuni borokra tong hinai kobong borokna wanchugoi tongkhana aboni bagoi video policy paitak jura naitoni jotona kahamge bujemana bagoi chungje information manmani hinke munai Alisha deborma bo saksaichungno room bisingo kotok sori thikya phiaba chung wanchung naike munai Alisha deborma bo saksaichung haike thuimania bini thuiman ukrugo kaisa reason tong na hinoi norok ta wanchuk abo comment ke sanata pogdi munai Alisha thuiman yak ulo nokhungni guardian eba bini ama babu Alisha ni hostel thangoi o hostel ni warden eba hostel naikol tungnai je naikol nai jog bai kaham hamia kok slaina hinai thangmani phiaba o warden eba naikol nai jog munai Alisha ni bini ama babu bai kunu kaham khai eba kaham ke koki salia ulta yakung ni yafatora si funuk tongsiu buile buini busajok thimasi kosto manai tung phiaba a jagao o naikol na juk eba o warden borok wasi hamye bevar khlai tongma nukjakso hinke norokno kaham hamye norda wanchugoi naidi je o warden eba o naikol na juk bo o munai Alisha ni buma bupabai kaham dekhe kana hame khlaiya abo jara nai tongnai ani dada bai mone chong norokno comment sati aboni yakulo jebro TSF ni team member a jaga thangoi o hostel thangai o warden be kok kaham hame salai pro o je warden eba naikol na juk bo toma saka hinba bo borokno sai khanaka je thuinai munai bini guardian bai o warden kono kok sanamu jungdiya hinai sama khanaka phiaba borok bini kok naragoino je फाइनाल TSF team member sunga je hostel je CCTV camera tongmani abo bebak nainani phiaba a jagao o warden sai khana reka je hostel je bebak CCTV tongmani abo bebak hamliya aboni yagulo ba sabjakeno si copy ni kok change ngoi thangchu hostel ni je CCTV camera tongmani abo baksa kaham baksa hamya nebo samakhana ka phiaba ora jang o warden hamya bosana thangya kaham bosana thangya je warden ungkha o hostel ni je chererno naikol nai buma bupa bono o jani buma bupa o chererno naikol nai hinke i video nai tongnai ani dada bai moni chong norok jotona ang kaisa koksrangmo chongo je oro je warden tongnai eba naikoloi tongnai je burui je thuine munai Alisha bini guardian je o warden phayoi kaham hame sungmani o sungpur je warden borok bai hamye bevar khlaimani abak kaham da ungkana hamya phiaba ani mote o je warden dongmani bo joto baino hai bevar khayo je hostel tongnai munai song eba chalap tohung buriyung tu borok joto baino bo hai ke bevar khema bokoino bini bagoino cherei thikya tomo CCTV bo CCTV je sawo camera hamya tomon bag hamya ba bini shobab hamya aboni bagoino bo off khaitino bo hostel chererno naikol thia bo kubin chalarok bai chasamai tongo en gablai ma bagoisi bo mahake khlayo au no kubina khanaka bo tomo hame tomo bagoino bini je hostel ni camera off khai toniu urukurok nono kaham hame wan chukoi naidi o je munai Alisha deborno thimani o ukurugo warden ni kono mungsa tongna o tomo bagoino bo kirijawa bagoino kono kaham hame bo kok sana soya hinke norno bichar khaini di andara bai mani chong channel no sajagoi tongke like share subscribe khata puri en ani kok jojon thik sama tong khaiki channel subscribe kari and of video no share kari di joto bino je warden bonto of video nukoi wana channel bagoi aboni bukan share kari di video pon je paithok jan nama bagoi no joto no pipeline hambai